Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Бүгүн ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэриибитин киһи аймах историятыгар элбэх киһи дьылҕатын тиэрэ эргиппит Улуу сэриигэ килбиэннээх Сэбиэскэй Армия кыайбыта 78 сылыгар аныыбыт. Хас сылын аайы саас ахсын биһи норуоппут Кыайыы күнүн эмиэ да үөрэ, эмиэ да сүрдээҕин курутуйа көрсөр. Биһи нэһилиэкпититтэн 208 эдэр күүстээх доруобай дьоммут сэриигэ баран төрөөбүт дойдуларын көмүскээн хааннарын тохпуттара. Онтон 119 биир дойдулаахтарбыт тапталлаах төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибэтэхтэрэ. 89 дьоллоох дьылҕалаах дьоммут эргиллэн дойдуларыгар кэлбиттэрэ. Бүгүҥҥү биэриигэ кыттыыны ылаллар сэрии бэтэрээнэ Петр Самсонович кыра кыыһа Елизавета Петровна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна, учууталлар учууталлара, Платоновтар педагогическай династияларын чилиэнэ, педагогическай үлэ ветерана Татьяна Петровна Ермолаева уонна кини кэргэнэ Дьаҥхаады нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР спордун бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Республикатын спордун уонна физическэй культураҕа туйгуна, Платоновтар педагогическай династияларын чилиэнэ, Саха Республика булчуттарын уонна балыксыттарын бочуоттаах чилиэнэ, Дьаҥхаады нэһилиэгин Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Иван Ипатьевич Ермолаев. Үтүө күнүнэн Елизавета Петровна, Татьяна Петровна, Иван Ипатьевич. Үтүө күнүнэн. Биһи нэһилиэкпититтэн бу Аҕа дойдуну көмүскүү бииргэ төрөөбүт Шариннар, Иван Самсонович, Петр Самсонович, Дмитрий Самсонович баран сэриилэспиттэрэ. Онон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Баһаалыста, Татьяна Петровна. Биһиги эһэбит Шарин Самсон Иванович, эбээбит Громова Степанида Николаевна биһиги билэрбитинэн элбэх оҕолоох орто оҕус сэниэ ыаллар эбит. Кинилэр бу оҕолоруттан ыарахан олох содулуттан биэс оҕо хаалбыт. Улахан уол Иннокентий балачча үөрэхтэнэн иһэн 22 сааһыгар өлбүт. Онон онтон ийэлэрэ 25 сыллаахха кыра уол Миитэрэй биир сааһын ааһан иккитигэр барбытын кэннэ игирэ оҕолоноору эмиэ өлөр. Онон оҕолору кыра оҕолору саҥа төрөөбүттэри иитиэххэ биэрэллэр. Ол оҕолор оттон дьылҕалара чуолкай биллибэт да оттон киһи буолбатахтар. Ол кэмҥэ ити Миитэрээс баара-суоҕа биирин туолан иккитиэр сылдьар буолан, Бүөтүр аҕыһа, Уйбаан 11-э, Эдьиий Маайа саамай улаханнара 16-та, онон бырааттарын кини көрөр. Онтон бу 42 сыллаахха Уйбаан улахан уол 28 саастааҕар, аҕата 65 сааһыгар сэриигэ ыҥырыллан барар. Уйбаан бу барарыгар кэргэннээх, оҕолордоох этэ. Бу кэмҥэ өссө бу эдьиийдэрин кэргэнэ Сергучев Василий эмиэ сэриигэ барар. Онно кинилэр биир оҕолоохтор этэ, биир уол оҕолоохторо сэттэ сааһыгар ууга түһэн өлөн, оттон бу Сергучев Василийтан туох да эмиэ хаалбат. Бу сэрииттэн Уйбаан даҕаны, бу Баһылай даҕаны эргиллэн кэлбэтэхтэрэ. Уйбаан төрдүн үс сыллаах ахсынньыга сураҕа суох үттэ диэн биллэриитэ кэлэр. Оттон бу кэлин Ииммэн күөлгэ түспүт буолуон сөп диэн абаҕалыыллар. Тоҕо этэргин армияҕа сэриигэ сылдьар кэмигэр кини үөрэҕэ суох, ол иһин буоллаҕына дьонунан суруттарар. Онно ити бэс ыйыгар баран баран күһүн биирдэ оттон хаар түспүтүн кэннэ суруга кэлэр. Ол уһуругар хайыһарга бэлэмнэнэ сылдьабыт диэн суруйар. Онон оттон Чочука иһинэн күл буолан уонна буоллаҕына туох да кини олох кыанар доруобай киһи эбит. Онон оттон ол ол. хайыһар десаныгар кэлин ылбыттарын буолуохтарын сөп диэн эттэ ол үөрэх уоҕун быһыытынан бэйэтэ элбэх уруйбат буоллаа дии. Онтон 43 сыллаахха бу кыра уолаттар ол Бүөтүр онно сүүрбэ алтата, Миитэрээс 19 сааһа эмиэ 43 сыллаахха ыҥырыллан сэриигэ бараллар. Биһи аҕабыт онно Өмүкэйтэн барар. Кинилэр буоллаҕына туохха олороллор Мэлдьэхсигэ Уһун Харыйалаах диэн сиргэ олорбуттар эбит. Бу аҕалара онно 66 саастаах. Аҥардас аҕа бу 66 сааһыгар оттон бу үс уолун сэриигэ ыытан, күтүөтүн ыытан, бэйэтэ бу кыыһынаан эрэ хаалаллар кыра сиэнинээн. Онтон ол күтүөт биир оҕолооҕо суох буолбута диэтибит. Ол оҕо буоллаҕына бу Николай Иванович Шаринныын саастыы этэ, онон билигин баара буоллар оттоох уон үһү буолуо этэ. Киниттэн онон туох да хаалбата. Эдьиийбит кэлин саастаах улахан оҕолордоох киһиэхэ огдообоҕо эмиэ кэргэн таххан онтон биир оҕолоох ити Кожурова Елизавета Алексеевна. Мария Самсоновна. Мария Самсоновна. Онон ити оҕолору барытын оттон кини атаҕар туруортаан, аҕатынаан турут үлэ-хамнас дьиэҕэ элбэх буоллаҕа дии. Оҕо көрүүтэ, сүөһү көрүүтэ, дьиэ-уот көрүүтэ. Онтон дьэ бу сэриигэ сылдьыбыттарын туһунан Иван Самсонович бу 14 сыллаах төрүөх, инньэ гынан бу уже 29 сааһыгар кини ураҕа суох үтэр. 29 эрэ сааһыгар. Онтон ылата уже эргиллэн кэлбэтэх чуолкай. Эдэр сылдьан буоллаҕына колхозка үлэлиир, Томмокко, Ааллаах Үүҥҥэ, Охотскайга ити таһаҕас таһыытыгар сылдьар уонна төһө да үөрэҕэ суоҕун иһин кинини бу сүөһү ферматыгар биригэдьииринэ бу сэриигэ барыар диэри үлэлээбит. Ити Мария Яковлевна кэргэнэ. Мария Яковлевна кэргэнэ. Бу кини үс кылаас үөрэҕэ суох диэтибит олох. Онтон уопсай ыстааһа 14 сыл диэ. Колхоз революция диэн бастаан артыалга үлэлиир, онтон революция колхозка итинник курдук. Онтон дьэ бу иккис уол Петр Самсонович биһи кэлэр, кини буоллаҕына эмиэ эдэр сылдьан эмиэ бу туохха ааллаах үүҥҥэ Томмокко Охотскайга иккитэ ол туохха бара сылдьыбыт эмиэ таһаҕас таһыытыгар. Кини буолла олох 12 сааһыттан улаханнык тымныйан, ыалдьан, балыыһа ааһыппыт буолан, оттон доруобуйатынан аһаах эбит. Ону бу төрдүөнү сыллаахха сэриигэ баран баран Маньчжурия границатыгар ити төрдүөн биэскэ диэри сулууспалыыр. Бу тиийэригэр буоллаҕына кинини кытта бу дойдуттан Романов Дмитрий Миронович барар. Биир дойдулааҕа. Романов Дмитрий Миронович онно 10 аҕаһыгар сылдьар өссө туола илик эбит. Уонна тылланан баран онон иккиэн бииргэ бараллар эриигэ. Онтон бу тиийэннэр бастаан үөрэх бараллар, ол үөрэх барар кэмнэригэр ис тиибэ туран ким биһи аҕабыт олох улаханнык ыалдьан кинилэри изоляторга ыыталлар. Уҥуор изоляторга. Ол онно ыһыктаҕына оттон бу Дмитрий Миронович быыһыгар кэлэн оттон туох эмэ ас иҥин булбутун аҕалан аһатар эбит олох сытар киһини көмөлөһөн онон оттон киниттэн биһи аҕабыт Дмитрий Мироновичтан аҕыс сыл аҕа ону куруук кэпсиир этэ онон мин аайдаабыппыт бу кини баар буолан мин онно олох олох сытар киһини олох бүппүт киһини көмөлөһөн тыыннаах хаалбытым диэн онон олох мөлтөөбүтүн кэннэ оттон бу кэлэн оттон госпиталга көрөллөр буоллаа дии изоляторга онно булан ыланнар да тыыннааҕын көрөн аҕалан салгыы аны тугунан үлэлэтэллэр сылгыһытына бу Дмитрий Мироновичтаах туохха бараллар били уоттаах сэриигэ арҕаа баралларыгар кини онно хаалар онно арахсаллар Доруобуйатынан сыйаннар ыыппаттар. Ат көрөөччүнэн диэн. Онон биһиттэн куруук киниэхэ үрдээҕин улаханнык махтана саныыбыт. Дмитрий Миронович ата баарыгар кэлэн сылдьар этэ, иккиэн олорон ахтыһаллар, кэпсэтэллэр этэ. Куруук дьэ бу кини баар буолан мин киһи буола сылдьабын диэн этэр этэ аҕабыт. Онтон дьэ ол 17-тин 17-лээх эрэ туолбут сааһа этэ, онон ол сааһын туолбакка тылланан барбыта диэн наар куруук бэлиэтиир этэ аҕабыт бу кини олох этэ олох иһиттэ барбыта диэн. Онтон ол аҕабыт бу Маньчжурия границатыгар сылдьан баран 45 сыллаахха тугун доруобуйатынан оттон сэрии бүппүтүн кэннэ күһүн сэтинньигэ төннөн кэлэр. Ол иһин оттон манна кэлэн баран салгыы үлэлиир эмиэ бастаан оробуочайынан, онтон 45 сылтан 59 сылга диэри биригэдьииринэн оҕуруокка үлэлиир. Хортуопуй үүннэрэллэр, оҕуруот, оҕурсу. Урут оҕурсу, хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ ити үрдээҕин үүннэрэллэр этэ. Оннооҕор мин өйдүүбүн туохпар. Мин иккис кылааска үөрэнэрбэр, ол аата иккиһи бүтэрбитим кэннэ 60 сыллаахха ол ону куулга кутаннар атылыы диэллэр этэ. Ону миигин туох да диэр этэ. Ол оҕуруот оҕуруот аһа харабыллата барыта куулунан оҕурсу бөҕө. Ону паромҥа киллэрэллэр, манна мин харабыллыыбын, кинилэр паромҥа таһаллар. Онтон аны паромунан туораан баран, анараа биэрэккэ баран паромҥа харабыллыыбын, онно кинилэр биэрэккэ таһаллар, илиинэн оннук таһаллар. Уонна дьэ ити Элбэх туохха буолуо. дэннэ, олох элбэх ыала массыынанан куулунан тугу килэрэн ол атыылыыллар этэ. Үрдээҕин үлэлииллэр этэ. Туохха урут ото күөх баһаар диэн ааттыыллар этэ. Билигин ити ханнык Кырытай ырылар кэмэ. Кружала таһыгар итиннэ баар этэ. Уонна бэттэх туохха баар этэ. Кырытай ырылар таһыгар итиннэ эмиэ туох баар этэ, рабочий городок баара диэн, онно эмиэ атыылыыллар этэ. Онон оттон аҕабыт ол эриигэ оннук сылдьыбыта барыта кини 45 сыл ыстаастаах. Эмиэ бу революция колхозка үлэлээбитэ. Онтон буолла кини кэнниттэн бу быраата Миитэрээс 19 эрэ сааһыгар бу сэриигэ барбыт. 43 сыллаахха туохха барбыт муус устарга барбыт. Бурят Монголияҕа 47 сыллаахха диэри сулууспалаабыт 4 сыл. 47 сыллаахха демобилизацияланан кэлэр. Онтон бу кэлэн баран эмиэ кини туохтуур оробуочайынан уонна эмиэ сылгыһытынан барыта 43 сыл сопхуоска үлэлиир. Бэйэҕэбит 45 сыл ыстаастаах этэ. Хас сыл балыс этэ ити? Бу Миитэрээс сэттэ сыл балыс буолбат да, сэттэ сыл балыс уонна биэн тоҕугар өлбүтэ Миитэрээс уже. Убайбыт кэргэнэ Мария Иван Самсонович кэргэнэ Мария Яковлевна. Абаҕабыт буолла. Абаҕабыт кэргэнэ Мария Яковлевна Герасимова Шарина. Бастакы Стаханович. Бастакы Стаханович бүтүрдү 35 сыллаахха Стаханович буолар. Уопсай истааһа 44 сыл. Барыта дояркана ыарахан үлэ үлэлээбит. Уонна тыа хаһаайыстыбатын туга диэн туйгуна диэн Россия тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна знактаах уонна сэрии кэмигэр үлэтин иһин эмиэ мэдээллээх, Сталин мэтээллээх, коммунистическай труд ударнига, лучшая доярка ЯССР диэн бэлиэлээх уонна улахана знак почета орденнаах Мария Яковлевна уонна туохта Бу сопхуос бочуотун кинигэтигэр киллэриллибитэ уонна бу кэлин туох республика бочуотун кинигэтигэр киллэриллибитэ. Так, коммунистическай үлэ даарынньыга уонна бу юбилейнай мэтээллэр ветеран бу барыта бу Мария Яковлевна баар. 44 сыллаахха бытыа хаһаайыстыбатын туйгуна диэн бэлиэни ылбыт эбитчи. Инньэ диэн баар манна. Бу, бу хайаабыппыт. 65 сыллаахха Саха СССР чулуу Ыанньыксыта диэн. Вот ити улахан Уонна бу знак почета не 65 сыллаах ылбыта. Ордена. Онтон биһи бу кини кэнниттэн бу биһи ийэбит, ийэбит баара буола. 41 сааһыгар өлбүтэ. Олох Лиза уонугар сырыттаҕына, мин уон аҕыспар сырыттахпына, Байбал 14-үгэр сылдьар этэ, уонна Зина 12-тигэр онуоха диэри эмиэ дояркалаабыта. Доруобуйата эппиэттиир эрдэҕинэ дояркалаан, онтон, онтон кэлин уһуннук ыалдьан оттон хайаабатаҕа. Уһаабатаҕа 69 сыллаах олохтон барбыта. Оччоҕо иһинньэ сатыартан ыллаҕа дии. Бу түөрт оҕону үс кыыһы биир уолу барыбытын кини атахпытыгар соҕотоҕун туруорбута. Үлэлээн-хамсаан онон кини көмөтүнэн биһиэт да бары дьон буоллахпыт дии. Онтон бу ким Миитэрээс кэргэнэ хаҥаспыт Шарина Евдокия Романовна Кини 29 сыллаах төрүөх, сэттэ кылаас үөрэхтээх Евдокия Романовна. Биһаҕабыт уонна Миитэрээс иккиэн үстүү кылаас. Үс кылаас үөрэхтээх биһаҕабыт, Миитэрээс түөрт кылаас үөрэхтээх эбит. Урут оттон били дьонноро иҥин кыайбат буоланнар уонна ол ийэлэрэ иҥинэ суох буолан уһуннук бэйэлэригэр баар эрэ оскуола үөрэнэллэр, алдьатын сиргэ баран үөрэнэр кыахтара суох. Ону Евдокия Романовнаттан уһун 43 сыл ыстаастаах сопхуоска, бу колхуоска, сопхуоска доярканан уонна ньирэй көрөөччүнэн бастаан революция колхуоска, онтон Герой Попов сопхуоска үлэлээбитэ. 73 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орден ылбыта. Онтон 65 сыллаахха Луция доярка ЯССР буолбута. Уонна коммунистическай үлэ ударнига, үлэ, үлэ ветерана. Так, онтон, оттон бу кэнниттэн үһүөн Эдьиий Маайабыт буоллаҕына Мария Самсоновна. Мария Самсоновна туохха биэһин сыл ыстаастаах сопхуос колхоз сопхуос үлэтигэр туохтаах бу үлэтин иһин за доблестный труд сэрии кэмигэр онно мэтээллээх түрдэһиттэ сыллаахха уонна биэһин биэс биэһин сэттэ сылларга сельсовет депутатынан талыллыбыт үлэлээбит 58 сыллаахха социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа уонна 62, 61 сыллаахха икки төгүл лучшая доярка района буолбут, 63 сыллаахха эмиэ коммунистическай үлэ ударнига буолбут уонна 67 сыллаахха Москваҕа БДНХ-ҕа үчүгэй үлэтин иһин наҕараадаланан онно БДНХ баран кэлбит. Герой Попов бочуотун кинигэтигэр киллэриллибитэ 69 сыллаахха Герой Попов бириэмийэтин лауреата этэ 70 сыллаахха уонна Ленин мэтээлин 70 сыллаахха ылбыта. Оттон оҕотох кыыһа ким Елизавета Алексеевна Россия тугун үлэтин ветеран труда России уонна отличник образования Республики Саха норуот маастара. Учуутал. Оннук. Сөп диэ. Ити онтон маны анааммыт бу дьоннорбутун 1900 2010 үс сыллааҕыта 2000 сүүрбэ сыллаахха бу урукку глава старости били ини-биилэри бу Аҕа дойду көмүскээһинигэр диэҥҥэ ити тыл этэригэр маннык диэн эппитэ. Бу ини-биилэри үйэтитиэххэ диэн ини-биилэр оттон наһаа элбэх буолбатахтар буолла. Аҕа, аҕа оҕотунаан бииргэ төрөөбүттэр барбыттара. Онон ону үйэтитиэххэ диэн ити ону эппити үс сыллаахха ону биһи хабан ылан оттон олох Бу биһи дьоммут үс бииргэ төрөөбүттэртэн элбэх ыалтан онно киһи барбат буолла. Тем более баар оҕолорун барытын ылар, аҥардас аҕа оҕотун олох кими да хаалларбакка ити атын бииргэ наһаалык гымматтар биир эмэ киһини өбүгэ халхааччыта диэн хааллараллар эбит. Ону оннук диэн буолбатах эбит биһи Суол тэҥҥэ барар. күтүөттэрэ оҕолору барытын илдьэ баран онно көмүскэ ырыттахтара дии. Ол иһин биһи Кинилэри үйэтитээри бу 2012 сылга Саха сирин укааһа таххабыт этэ туох диэн. Трудовой үлэһит бастыҥ үлэһит династиялары үлэтин диэн. Ол онно республика бочуотун кинигэтигэр киллэрии балаһыанньата диэн таххыбыт. Этэ ону ото бу эн Людмила Николаевна били главаҕа кэмигэр ол оннук баар эбит онно иһи иһи аймах кыттыаххытын сөп эбит диэн ону биһи бу сэттэ сыллааҕыта өссө бастаан кыттыбыппыт туох онно уже бириэмэтэ бүппүт этэ кыра хаалбыт буолан успейдаабатахпыт онно буоллаҕына өссө ол килэрэрбитигэр Павловскайы киллэрбиппит күтүөтү дьиҥинэн күтүөттэр киирэллэр гынан баран Анна Егоровна удочерий гыммыт докумуона уох диэннэр билиммэтэхтэрэ. Онтон ол иһин буола барыта биир соҕотох Хаарын Самсон Иванович оҕолорунан эрэ таххыбыппыт. Бу Хамсаан ортотун тыыннаах хаалбыт ол үс уола, үс уолуттан Улахан уола иһин оҕолордоох хааллаҕа дии. Иван Самсонович. Онтон ол икки уола эһэрииттэн тыыннаах кэлэллэр. Онон кэлэн бараннар кэргэннэнэллэр, оҕолоноллор. Олор олор уоннаттан олор кинилэр кэргэттэрэ, оҕолоро, сиэннэрэ, билигин өссө хос сиэннэрэ. Олорунан бу үлэһит династия аҕа балаһыанньатыгар киирсэммит Хаска алта сыллааҕыта буолбуппут. Алта сыллаахха республикаҕа 615 сыл ыстаастаах туох хаанаттар бастыҥ үлэһит династиялара диэн ылбыппыт. Онон тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатыгар бастыҥ үлэһит династия диэн уонна онно бары бу киирбит династия чилиэннэрэ бары туох буолбуттара. Ол республика бочуотун кинигэтигэр киллэриллибиттэрэ. Династия төрүттээччитэ диэн ол эһээбит Сарин Самсон Иванович. Ол гынан баран кини оттон колхуоска иҥин үлэлээбэтэҕэ, сааһынан уже кырдьаҕас буолан артыалга үлэлээбитэ, ол артыал ыстааһа киирбэт. Онон кини олох ыстааһа уохтаах төрүттээччи быһыытынан. Оттон бу главатынан салайааччытынан баһылыгынан биэн сыл ыстаастаах бырааппыт Сарбай Петрович кини биэн сыл ыстаастаах онон кини глава буолбута оттон биһи бу Бүөтүр Сомсонович соҕотох уола биһи уотун үс кыыс буоллар Павел Петрович бу династияҕа Киирбит дьоннортон ото үс киһи мэтээллээх уордьаннаах үлэһиттэр. Онно тиэрмээнэ буолбат. Онтон это бу икки аҥаспыт биирэ бочуот знага, биирэ үлэ кыһыл знамята уордьаннаах уонна Павел Петрович бырааппыт Хотугу сулус уордьаннаах уонна Слава үлэ Үлэ албан аатын үһүс Үлэ албан аатын үһүс истиэпэннээх уордьанын кавалера уонна ону таһынан оттон ити туохтар Комсомол киин комитетын знактарын толору кавалера, республика хаһаайыстыбатыгар үтүөлээх үлэһитэ. Ону таһынан кини туга ааттара олох элбэхтэ. Онон бу маннык династия оҥорбутугар манна булбут таастарын барыларын киэнин суруйбуппут. Бүрүктээх, туохтаах. Манна хаамай бу ааттаах-суоллаах династия салайааччыта Павел Петрович бэйэтэ аҕыс сыллаахха тугу бүтэрбитэ тыа хаһаайыстыбатын институтун зооинженер үөрэхтээх 72-ттэн 92 сылга диэри 20 сыл Төхтүр отделениетыгар дуойарынан үлэлээбитэ. Дуойардыы сылдьан манна бастыҥ оскуола Туох диэн этэй передовой опытын опытын тарҕаппыта кини. Онон оттон Павел Петрович оттон республика ону таһынан оттон сүүрбэһис үйэ рекордсмен ыанньыксыта. Вот. Бу маннык рекордсменнар оттон туохтар буоллаа дьонтон. Туохтар кини кирбиитин ситэ иликтэр баччааҥҥа дылы 6 12 килограмм үүтү биир ынахтаныыбытын ким да Оны ким да иһитэ ситэ илик. Ону таһынан бу кини агропромышленный комплекс Россия киэнин бочуоттаах үлэһитэ. Ленинскэй комсомол бириэмийэтин лауреата 15 сыллаахха буолбута. Уонна Молодой гвардеец пятилетки бу үһүс үс истиэпэнин үһүөннэрин ылбыта. Толору кавалера. Уонна БДНХ кыһыл көмүс мэтээлин иккитэ ылбыта, ону таһынан серебрянайын, бронзовайын барытын ылбыта. Ити эттибит киин комитетын бэлиэтин барытын ылбыта диye. Өссө профсоюзнай хамсааһын Россияҕа профсоюзнай хамсааһын отличнига диye. Тыа хаһаайыстыбатын отличнига Мальцев мэтээлин ылбыта түөрт төгүл Герой соцтруда буолбут Мальцев мэтээлэ эбит мэтээл. Гражданская доблесть ылбыта 210 сыллаахха. Уонна то почетнай грамоталар Саха сирин киэнэ, СК кысын киэнэ, СК профсоюза киэнэ, Бу ким Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьаҥхаады бочуоттаах олохтооҕо уонна сүүрбэһэччи сийиэс делегата баҕа уонахтааллаах буолбута. Партия киин кэмитиэтин Партия киин кэмитиэтин сүүрбэһэттис сийиэһинэн бигэргэтиллэн ото бу единственный представитель животновод эбит кини. Оччолорго Советскай Союзка буолла Верховный Совет ЯССР Верховный Советин депутата. Маннык чэ онтон дьэ бу маны биһи үйэтитэн дьоммутун хайаан салгыы бочуоттаах кинигэҕэ киллэриллибиттэрэ уонна манна буоллаҕына кинигэ киллэрэрбитигэр улахан көмөнөттөн убайбыт Шарин Николай Иванович бу Уйбаан уола буоллаа дии биир соҕотох уола кини тугу оҥорон саҕалаабыта хаарыттар төрүччүлэрин оҥорон саҕалаабыта туохха ыала тугунан аймахтарынан да сылдьан туохха архивка да киирэн үлэлээн аа бу олор ол сүрдээҕин көмөлөспүтэ биһиэхэ онтон салгыы бу билигин кини сааһырдан ол төрүччүтүн оҥорбут үлэтин аҕалан биэрбитэ бу манаттан аныгы технологиянан эдэрдэр Халхаан диэн, ону оттон бу биһи кыыспыт Салхаан хайыахпыт да төрүччү үрдээх үлэлээх. Элбэх элбэх туун булан уже илдьирдиттэн. Билигин компьютерга оҥорон программа ситэрэн пока тахха иликкинэ баран оттон үлэтэ элбэх эбит диэбитэ. Өссө ситэрэн иһэр буолуо дии. Оннук гына, оны итэриэхтээх. Оннуттан бу Ол абаҕабыт Уйбаан Самсоновыс оттон ити уола Николай Иванович туох Россия үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн хаайына, ытык ыаллар буолбуттара 60 сыл бииргэ олорбуттара буолбуттар. Кэргэннээн Елена Егоровналыын Елена Егоровна үөрэҕирии туйгуна Саха Республикатын киэнэ. Онтон кыыстара Зинаида Ивановна Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүтэйдэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Бүтэйдээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Николай Иванович балта диэн. Балта уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах ветерана. Ону бу отличник пищевой индустрии эмиэ Республики Саха. Үйэтин тухары бүтэйдээххэ маслозвокка үлэлээтэ дии Ол иннинэ бастаан Долооҥҥо уот маастарынан эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Оччо кэргэн таххан баран Кэргэн таххан баран бастаан табаҕа тиийбитэ. Онтон табаҕаттан бүтэйдээххэ билигин оттон бүтэйдээх олохтооҕо. Уонна за вклад в развитие сельского хозяйства улууса диэн эмиэ знактаах. Диэн туохтаах. Уоннаттан кыра кыыстара Мария Марфа Ивановна үөрэҕирии туйгуна бу туох педагогическай үлэ ветерана билигин бэстээх олохтооҕо. Тот кинилэр оҕолоро сиэннэр оттон билигин элбэхтэр, ону барыларын оттон манна иһин биир туохтаан кэпсээбэппит кыайан. Отличное образование оҕо элбэх. Здравоохранение. Харыттаргыттан бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ аһар элбэх, бу династия буолар гына. Ото бу династияны оҥорорго онно эмиэ балаһыанньа баар, 10 сылтан итэҕэһэ уох тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит буолуохтаах. Онтон кыра буоллаҕына ылыммат. Урут буолла дьиҥинэн ити биһи киирсиэхпит иннинэ сылга 5 сыл саас ылыныллар эбит. Онтон кэнники биһи киирсэр сылбытыгар уже 10 сыл Балаһыанньаны уларытан. Балаһыанньа уларыйа диэн. Онтон манна хаарыттарга үрдээх элбэх оттон педагогическай үлэһиттэр бааллар. Учууталлар олор бу мин учууталбын кэргэним учуутал ол эмиэ туохтар Мария Хамсановна кыыһа күтүөтэ эмиэ учууталлар Николай Ивановичтаах иккиэн учууталлар. Онтон ол ким Уйбаан улахан кыыһа Мария Ивановна оттон эмиэ доруобуйатынан мөлтөх буолан бастаан тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ үлэлээбит 12 сыл ыстаастаах. Уонна ити туохтуур этэ килиэп иҥин астаан ити звеноларга бастаан оттон үчүгэй аҕай эрдэҕинэ оннук гынар этэ. Онтон билигин кини оҕолоро оттон ити улахан кыыс Мадина Васильевна эмиэ отличник СССР уону таһынан ким Елена Васильевна буоллаҕына туох харыстабылын туйгуна. Оттон Николай Васильевич туох заслуженный фермер Республики Саха буолбута. Бэйэтэ бааһынай хаһаайыстыбалаах, онон бу Хаарыттар династияларын оттон эдэр халҕааччыта кини, онтон киниттэн өссө эдэр халҕааччы ким баар? Эдьиийбит Зинаида Ивановна кыыһа билигин туохха олорор? Нураҕана. Нуораҕана олорор. Эмиэ бааһынай хаһаайыстыба ылынан үлэлии сылдьар. Онон тыа хаһаайыстыбатын алҕааччы да элбэх. Оттон бу туохха онон оттон основной ыһаарыттар өттүлэрэ тоҕо бу үөрэҕириигэ уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар основной үлэлээтилэр. Эттиэ. Уонна бу туох этиэм этэ туох диэн Сэрии түмүктэммитэ бу быйыл 78 сыла. Ону Ийэ дойдуларын өстөөхтөн көмүскэспит ини-биилэр ааттарын үйэтитэр кэм-кэрдии ирдэбилэ буолла. Онон буоллаҕына оттон инньэ дии санаан бу 75 сыллаахтан оройуоҥҥа республикаҕа манан ылсан дьарыктаммыттара, уже кинигэ эҥин таһаарбыттара. Онно биһи буоллаҕына эмиэ бэйэбит дьиҥинэн эрдэ ити өссө иһиттэ сыллааҕыта, чалта сыллааҕыта чуолкай династия буолан бараммыт бу маннык биһи нэһилиэкпититтэн үс бииргэ төрөөбүт сылдьыбыта уоҕа эбитэ диэммит туохтаабыппыт. Онон бэйэбит кинигэ оҥоруохха диэн оттон дьиҥинэн сыал сорук туруоруммуппут. Онно буоллаҕына бу дааннайдарын барытын бу балтыбыт Елизавета Петровна барытын бэлэмнээбитэ. Электронный варианын бэлэмнээбитэ. Онтон бу мин доруобуйабынан мөлтөх хааламмын кыайан үлэҕэ киллэрбэтэхпит. Ол иһин буоллаҕына бу Дмитрий Самсонович убайбыт сиэнигэр Михаил Дмитриевич кыыһыгар Кырылгина Альбина Михайловна Шарина буолла. Кини электронный вариант кинигэ таһаарбыта. Тустарынан онуттан биир бастакы анаабыт оттон били улахан ордена мэтээлэ уохтар оттон уонна улахан абаҕабыт уже балтараа сыл буолаат даҕаны бүтэн хаалбыта ол бастакы кэмҥэ ити сүппүттэр ветераҥҥа да киирбэт кэмнэрэ баар этэ ол иһин буоллаҕына оттон бэйэбит удьуордарбыт бэйэбит оҕолорбут сиэннэрбит хос сиэннэрбит удьуордарын биллиннэр хайдах дьон оттон булугар улахан сэриигэ биһи аймах хайдах кыттыспытын туох оруоллааҕын биллиннэр диэн оҥоро сатаабыппыт. Онтон була-була оройуоҥҥа кинигэ таххабыта, онно биир дьоммут киирбиттэрэ. Ини биилэр диэн дии? Ини биилэр туох диэн. Үһүөн киирэн үйэ саас тухары история хааллахтара дии. Онуттан иһин биир бэйэбит аһаатар аймахтарбытыгар наада буоллун кэнникиттэн бу кинигэни бары тута сылдьыбаттара буолуо манна элбэх баар буолла. Аныгы ирдэбилинэн диэн ньыманан бумажный вариант кинигэни иһин биир хаһан эрэ кыайдахпытын оҥоруохпут диэн былааннаах этибит. Оҥороох буолуо. Баҕа баар. Материала баар. Елизавета Петровна барыта бэлэмнээн олорор. дьарыктанар оно. Оттон ону дааннайын иһин хомуйар оттон үлэлээх буолла иһин биир. То бу династияны эмиэ бумажный вариант кинигэ оҥорбут киһи диэн баҕалаахпыт. Онон тугул хаһан туолара буолла, били үлэтэ элбэҕиттэн үлэтэ кыалыннаҕына. Ону таһынан бу биһи холобур ити үһүрдээх элбэх учууталлар үөрэҕирии үлэһиттэрэ бааллар диэтибит. Онно бу Бу мин кэргэним холобур Платонов Платоновская педагогическая династия диэн чилиэннэрэ диэтилэр диэтэ. Онно барбыт, ону бу бу Иван Ипатьевич ийэтэ Платонова. Онно буоллаҕына бу династия трудовой ыстааһа тыһыынчаттан таха. Оччо улахан ыстаастаах уонна бу республикаҕа династия буолбута быйыл 10 сыла буолар. Педагогическая династия буолбута. Уонна быйыл бу учуутал уонна наставник сылынан сибээстээн бу Саха сириттэн биэс династияны Российскай педагогическай династия альманаҕа таххарыгар Саха сириттэн биэс династияны түһэрбиттэр. Ол онно бу Платоновскай династия түһэн, билигин уже бигэргэтиллэн Российскай альманахха киирэ сылдьар. Иван Павлович улахан эҕэрдэ. Онон билигин Российскай Стас туохтаах таһымнаах Россияҕа биллэр буоллулар диэн. Россияҕа Бу биллэр Мэҥэ Хаҥалас династия буолла. Платоновтара. Итини курдук, ону бу өссө даҕаны маннык диэн толкуйдаахпыт, онон да бу билиҥҥи биһи көлүөнэ уонна холобур биһигиттэн аҕа көлүөнэ төһөтүн да иһин тыыс да барыттан киһи-киһи доруобуйата арааһынай, онон биһигиттэн аҕа көлүөнэ бу кинилэри үйэтитэр кыаҕа кыччаата диэн этиллэр эбит. Мин оннугунан дьарыктанар киһи баара буолуо аҕыйах, ол гынан баран үгүстэрэ кыччаатылар. Онно биһи көлүөнэ холобур бу мин ыарырҕатабын дии олоробун. Онтон биһигиттэн эдэр көлүөнэлэр, өссө олох эдэрдэр, олох бу биһиги көҥүлбүт иһин охсуспут, бу эйэлээх олоҕу аҕалбыт, үгүстэри олохторун толук биэрбит, доруобуйаларын толук биэрбит дьоммут ааттарын ааттатар, үйэтитэр уонна мантан кэлэр өссө эдэр көлүөнэҕэ тиэрдэр биһиги сорукпут диэн толкуйдуубун, чэ онон түмүктүүбүн. Сөп, махтал. Елизавета Петровна, туох этиилээххиний? Бу былырыын саҥаспыт Раиса Петровна Шарина бииргэ үөрэммит Ити Михаил Дмитриевич кэргэнэ. Дмитриевич кэргэнэ. Комсомольск на Амуре бииргэ үөрэммит кыыһа туохха биманык без вести пропавшие көрдүүр Хороҕо суох сүппүттэр. Мукута Сэбиэскэй Союзка дии. Оны көрдүүр эбит уонна ол абаҕабытын ой Иван Самсонович булан ылбыт. Ону ыыппытыгар туоха ыыппытын музей электронкатыгар онно көрдөхпүнэ Сергучев Василий диэн ол күтүөппүт эбитэ дуо бу Сергучевтар туохтара эбитэ дуо барыта баар элбэх киһи барбыта ол онно кини ханна киирбитэ бу хаһан хас туохха сылдьыбыта барыта хорук баайдар сэттэ илиистээҕи ыыппыт этэ. Олох сыаннай материал эбит дии сыаналаах. Ол онон буолан холбур онно элбэх киһини холбур булан ылыахха сөп ол кумааҕыттан диэн. Уонна туох диэх Чэ бу электроннай кинигэбит онно оҥоһуллубута барыта. Наһаа үчүгэй. Вот аны ол династиябыт ситириэхпитин наада. Эйтэр буолла, бу материалгыт барыта баар, үчүгэй баайытык түмпүккүт. Династияны электронный кинигэ курдук оҥоруохха Сэлии бүппүтэ. Электроннайтан хайаабаттар. Оннук. Кумааҕынан аны да сылдьыбаттар, иччэ да сылдьыбаттар. Аныгы ирдэбилинэн ньыманан дии. Олох үчүгэй. Аны үйэ барыта туох электроннай туох цифровой диир курдук. Оттон бу сэрии бүппүтэ 77 сыл буолбутун кэннэ бу ол Раиса Петровна однокурсницата нуучча кыыһа. Эттэ бу Шарина диэнин иһин бу киниэхэ сөп буолуо, наада буолуо диэн бу наада буолуо диэн бу наада куолу гынан специально бу кини аадырын билиҥҥитин билэн ыыппыт Үрдээх махталлаах дьыала Оннук эрэ. История Онтон бу туохха биһи эһэбит сэриигэ сылдьыбытын туһунан оттон основнойун бу Иван Патевич кэпсиэҕэ кинини кытта сэһэргэһэр этэ. Чэрэ Иван Патевич, ахтан санаан ааһыахха эрэ. Үтүө күнүнэн кыйа туонах сылынан бу там сэрии сылдьыбыт дьоннорбутун чиэстээн ахтан ааһарбыт хайан наада. Холобур, мин аҕам эмиэ сэриигэ Дьоппуон сэриитэ сылдьыбыта. Ууһунан ийэм буолаттан тыылга үлэлээн мэтээллээх. Үлэҕэ ситиһиилэрин диэн сэрии кэмигэр Сталин мэтээллээх. Ону Сталин мэтээллээх онтон кулун манна бу мин күтүөт кэлэн баран буолан кэлэммин Тохтурга бу 76 сылтан Сталин олоробун оттон бу кындымы кытта Петр Самсоновы кытта оттон олох бииргэ манна кэлэн баран бииргэ сылдьан бииргэ оттоон оҕонньор кытта манна Уолун курдук тэҥҥэ сырыттаҕын. Уолун курдук олох наар утуктук. 12 сыл устата олохтон барыар диэри. Бииргэ сылдьан бииргэ үлэлээн хамнаан оттон туох баарбытын барытын хаһаайыстыбалаах этибит туох сүөһү. Онно айынан лаарга үлэлээбэт кэмнэрбэр үксүн лаарга үлэлиир Онон суох буоларбар ол лаарга үлэлээбэт кэммэр наар оонньуурбунаан иккиэн оттук этибит. Оччолорго оттооһун оттон 30 бырыһыан ылаҕын, нэһилиэккэттэн оттоон бараҥҥын 70 бырыһыанын холкуоска туттараҕын, ыарахан балаһыанньата диэнэ, барыта илиилиэтэ. Онно оттугуйдан оттон оҕонньордуун сэһэргэһэр буолахпыт диэн уонна дьоннор сылдьаллар этэ, оттон арааһы бары эрийбит оччолорго Үөлээннээхтэрэ, үөлээннээхтэрэ табаарыстара. ити холобур Дмитрий Миронович. Дмитрий Миронович, Бугаев Дмитрий Прокопьевич, Күстээн Митээски. Холобур, аймахтар буоланнар үрдээн кэпсэтэллэр, чэй кэпсэтэллэр этэ. Онно кэпсэтиигэ буолааттан Дмитрий Мироновиһы кытта бу Бэстээхтэн оҕонньор бииргэ олорон барбыттар. Борохуокка. Кыһыл борохуотунан. Кыһыл борохуотунан. Ону устан бараллар, үрдээх онно устубуттар былааннаах устан бараллар оҕонньор оттон саастаах киһи буолар дии. Дмитрий Миронович 26-та оҕонньор оттон ол саастаах диэн. Саастаах Дмитрий Миронович саастаах Миронович буоллаана киниэхэ оҕо буолла дии диэн. Оны кинилэр иккиэн бииргэ айаннаан тиийбиттэр оттон кырдьаҕас саастаах киһиэхэ күлүктэн Дмитрий Миронович диһэр диэн. Антах тиийэллэрэ. Антах тиийэн оттон тиийэннэр ити сборга сылдьыбыттар. Оҕонньор оттон үрдээх онно оттон бастаан ол үрдээх ыарахан балаһыанньалар диэн холобур норма астара бүтүннүүтэ нормана бэриллэр борохуокка иҥэ оттон ас үллэриитэ эмиэ ыарахан былааннаабыт онно Аччыктаабыт эрэ балаһыанньа буолабыт да борохуотун айаннааннар оттон иккиэн бу бараннар бу биир бөһүөлэктэн эптиэ олох онтон бииргэ тиийэннэр тиийэн биир чааска түбэһэннэр иккиэн иккиэн бииргэ сылдьыбыттар иһин бииргэ түбэһэннэр Төһө эрэ дьоллоннулар дьэ бииргэ сылдьалларта Ол төһө оттон оҕонньор биһиги оҕонньорбут ыалдьан хаалбыт ыалдьан хаалбыт кэннэ ол балыһа уктахтар дии туохтааннар эптиэ онно ол тэми астара ыарахан буолар ити били Татьяна Петровна курдук эптиэ ити кэмҥэ Дмитрий Миронович постоянно кинини поддержкалаан манна холобур киһи балыһаҕа передача биэрэрин курдук эптиэ онно холобур ас булан илдьэн ииннээн иһит кэм туохха дьалларар норма ылаллар эбит ити подготовка дьаллар сэриигэ бэлэмнииллэригэр ити кэмҥэ оттон онно да оччолорго даҕаны үрдээн дьоннору сэриигэ бэлэмнээн баран дьэллэрбит эбит подготовкалаан бэлэмнээн бараннар ол бэлэмнииллэригэр оттонно туохтааннар Дмитрий Иванович Романов диэн кини кытта бииргэ тиийэн баран тиийэн баран аһата иһин иһэртээн биһи оонньообутум ол кэмҥэ буоларыттан Дмитрий Миронов набор буолар набор буолбута дии диир оҕонньор мин кини балыһаттаҕына ол набор буолбутугар Дмитрий Миронов ылаллар даҕаны набордааннар архаа сэриигэ ыытан кэһэллэр Онтон оҕонньорбут биһи оҕонньорбут балыһаттан таххан дьэ туохтаабытын кэннэ кинини тэнтин славай буолахтар диэбиттэр ас уол тиийбэт ону оҕонньоруттан туохха уоттаах сири ыыппаккалар эрэ дьоппуон сэриитигэр куонньугунан Бурят Монголияҕа дьаһайбыттар. Сылгы Саха киһитэ сылгы көрүүтүгэр тэптэһэриннэрбиттэр. Сыстыгас диэннэр. Сылгы көрүүтүгэр Ону оҕонньор кэпсиирин үрдээх ыарахан диир балаһыанньата военнай чааһы кытта батыһа дьаан сэриигэ тиийбэт киллэрбэттэр эбит кинилэри. Ону Монголияттан үксүн Монголияттан диир этэ. Ити табуун аттары аҕалаллар эбит. Дьиикэй аттар. Дьиикэй аттар почти. Ону быаҕа туһахха иҥнибэтэх аттары дьэ аҕанна хаайаннар туттараннар быалаан туһахтаан ону Этэн айааһаан уолаттары буолана. көлүйэн айаһаан көлүллэр кынан пушканы соһор кына оҥорор кына бэлэмнээн бэлэмнээннэр Балаһанньа байыаннай. Байыаннай кэм сэрии кэм буолла. Өссө кыра бириэмэни биэрэллэр буолуобат толох. Бастаан отун ону хотун уонна ну килдьэ иһэллэрбит уонна тон сэрииттэн холобур баран баран похуоттан кэлэн бараннар буду баран чааһа батыһан илдьэллэрбит. Ол ити табунщиктары. Дьоннор илдьэ сылдьалларбыт. Аҕаланнар аттарын киэһэ сойутаннар ол туттаран кэһэллэр эбит кинилэргэ. Ону кинилэр сойутан, ыраастаан, дьэ көрөн, харайан, аты аһатан, ону сылгыны буоланнар сылгы ыйдаах туолка сылгы Ону сылгыһыттар ити бу саха дьоно буоланнар билэллэр көрөллөр эбит, холобур ити обычно бастаан туохтууллар эбит ити аҕаланнар сразу ылгыны аһатан кэһэллэр эбит. Ону ол сахаларыттан үрдээх уоппуту көрдөрбүттэр оччолорго ити туохтааннар ылгы өрөмөтөхтө куорат киэҥ олорбут дьоннор үксүн билбэт буолтар диэхтиэ. Ылгыны аҕалалар даҕаны сразу аска уон кэһэллэр эбит. Онтуктара буоллаҕына бааһыран хаалаллар диэн. Бу моонньулара бүтүннүү дьүккэ бараалар эбит. Холобур, сойбокко эрэ аһаабыт сылгы көрүлүннэҕинэ моонньу бүтүнүү дьүккэ баран тириитэ сиикэй баас буолаалар. Онон холобур ону онтон туохтаан да бу сахалар иһи туох кут диэннэр оҕонньоттору саастаах дьоннор сылгыны хайдах хороҕутуй диэн. Кинилэр көрбүттэрэ көрбүт сылгылара олор бааһырбаттар эбит. Онтон ол иһин оҕонньордоох дьаһайдыбыт. Тоҕо иһин да уоттаах харыйы ыыппаккалар дьаһардахтара дии. Бу манан эмиэ бэйэҕит дьэ Холобур, сарсыарда уже уже иккилии чаас түүннэри хойутан, хойутан баранна дьаһаталлар эбит. Икки чаас олох курдан баранна һыгганы. Ону хойуппакка һыггына хаттаххына буола һыггын буоланна араас ол бааһырар эбит. Тугу да хоспот буолаары. Тугу утуйга да таххар һыггы буолаары. Эбит. Тугу да моонньу бүтүнүү Баһарбы сылгы тугу соһуой? Онон оттон били дьон-дьон кэнниттэн хойут утуйаллар Дьон дьон кэнниттэн хойут утуйаллар. Утуйуохтара да оттон үксүн онно киһи утуйбат диир күнүһүн. Маныллар баллар. Оҕонньор күнүһүн сынньаналлар этибит диир. Диэтэ. Аттара уох бириэмэтигэр. Ону ол күнүһүн илдьэ барбыттар кэннэ ол Асы да сылгыларын аны аһатан бараннар асыны туран бэлэмнээн биэрэллэр барыта. Тыс да барыта. Ол поход барда дааны дьонно аны туран ол барытын кэннилэриттэн батыһаннар сылдьаллар. Мин холобур эмиэ онно сэриигэ сылдьар ууһуна сылдьыбыт этэ сэриигэ эмиэ Япон сэриигэ уус буолан сааны көннөрөллөр хайыылар бүтүннүү сэрииттэн аҕалбыт Арааһына алдьаммыт эстибэт буолбут сааларынан барааттаан кэһэлэр бүтүннүү. Ону бүтүннүү тоҥорон хайаан да биэрэр эбит. Ол иһин наар сэриини ылата. Ол курдук улуу кынным оҕонньор наар сэриигэ аты көттүллээбит. Ону ону инньэ гынан тон ити сэрииттэн биирэн сэриигэ үрдээх ырахан үлэһэттаа диэн олох ырахан үлэҕэ. Бүгүн бэлэмнээн ыыппыт аттара Ол бүгүн төннөн кэлэр биллибэт буолла, үлэн халыан сөп буолла. Ону саҥаттан саҥа таҕалан иһэллэр Ону олохторуттан бэлэм бэлэм баар буолуохтаах буолла, холбуйааччыта. Оннук үлэлээннэр оттон ити кинилэргэ холобур ити куоракка иһэллээн ылаллар үһү Онну буолан оттон сорохтору тэриигэ ол тэриилэспит дьонугар за взятие такой-то куората диэн мэтээл биэрэллэр буолар. Ону кинилэргэ буолана бэриллибэт эбит. Кыһыттарга рабочай курдук көрөллөр. Тех үлэһит курдук. Уоттаах уокка сылдьыбыттарга биэрэллэр буолбат да. Олор болаана рабочай поколение курдук. Биир улахан көмөннү күүһү оҥорортоҕо дии. Ирдээх буолла этимиэ Ону отто ити көмөтө оннук. Пулеметтарын соһор, астарын соһор. Ото кэнники Дмитрий Миронович кэлэ сылдьар этэ дуу? Күттүк. Кэлэн, постоянно Кэпсэтэллэр аҕай. Кэпсэтэн. Ахтаһаллар, саныыллар. Кыайыы күнүгэр хайаан да оҕонньор оттон Мин эһэм эмиэ кэлэн кэпсэтэр. О дьонно кэпсээннэрин суруйан ылбыт эбиппит буоллара. Аймахтыыбыт диэн онтонноор этэр этэ. Чэ, мин онно үлэлии барар барытын үлэлии бараалабын, оҕонньоттор олорон чээйдииллэр, ону сэһэргэһэллэр, ону аттыы, ону сэриини кэпсэтилэр кылгастыы истэр этим. Уонна ыксыыбын аҕай, Күн дьыл дьаһыга барыта. От охсо баран хаалабын. От охсо баран хаалабын оҕонньоттор буолаларын чэй иһэ сэһэргэһэллэр. Эбдэ. Тоннор ааһы бартын Оны бартын кэпсэттэхтэрэ кэпсэ. дии. Оны буоланы биһи буоланы бу истибэккэ хаалабыт диye. Кинилэр туохтар диye. Оны төһөтү билин бу биһиэхэ бу нэһилиэккэ бу музей май хаалбыта. Архив оны хуруйалар это оҕолор ахтыыны. Пионердар кэлэннэр дьиэ аһырыйаллар. Пионердарынан ахтыы ол ахтыыларбыт ити бу оскуола думайан хаалбыта бу улахан музейбут умайан хаалан ити үрдээх элбэх ахтыы дьоммут ахтыылара Нэһилиэк историятыгар улахан охсуулаах улахан охсуулаах буолла ити умайан хааланна суох бүтэн хаалла Отол иһин билигин дьэ быһыы кэпсиэн олороргутуттан эрэ үлэй буолуо дии. Биһиктэн эрэ билэбит ити каратыгыттан истииппитин эрэ баһан атаҕын диэбиккэ ылдаһыт Оттон дьиҥнээх ыарахан ыһайдыбыттара биллэр буолар диэхтэ. Кэпсэтэллэрэ үрдээх ыарахан буолар диэхтэ. Оттон холобур ити Митээски оҕонньор эмиэ күүстээх буолан күүстээҕи таһылга биллэр эбит. Кини эмиэ оргуонньах табынчык кытык эбит эмиэ. Ону үрдээн бэйэлэрин туохтаһаллар ону ол Митээскини биирдэ истибитим олох улахан Буденновскай аты сыҥааттан тутан баран умса туттан истэҕинэ ата хамсаабат үһү. Оттон дьээбэлээн биир киһи туттара кээстэҕинэ ат тиэрэ баран түһүрү киһитин киһитин ыһаа Ону ону Митээскэ оҕонньор этэллэр бу бу оҕонньор туох буолбут оҕонньоруй аттар куттаналлар дииллэр тиийэ. Улахан боон нууччалары аттары ыһан кээһэр. Митээскэ буолана сыҥааттын быһыттан быттан баран Кыаҕын ылар бо. Умсу аттаан кээһэр уонна ата батыга дьөбүһэр тиэ. Оттон аты киһи дьон айдьан баай диэсэ ата ол киһиттэн туурастары бу куотаалар. Куоттара кээһэр улахан баай икки метрлээх. Улахан аттара Тобуяновскай. Инньэ ол оҕонньору туохтуу да хайын кыайаат дииллэр. Онно ити Бүөтүр оҕонньор ини итинник холобур ити сүрдээх ыарахан бөҕөһүттэр дии сэрии кэмигэр диэн. Уонна ити холобур түрдүөмҥэ сылааҕы битугатта. Эттинньи эттинньигэ һэлии маайга һэлиибитэ кини ахсынньы ыйга хөппөтү дүмбэ сыллаах хөппөттө ол хаан айаннаан туохтаан кэлбиттэрэ эпти. Ону ити бу биһи дьоннорбутун манна ахтына туохпут хайан наада. Оннуттан бары бу манна эттэххэ биһиги норуот бу норуоппут эһилээхтик олороллоро уонна куруук бу сэрии сылдьыбыт дьоннорбутун ахтаһаны сылдьабыт хайан наада. Дьоннорго уонна эдэр ыччаттарбытыгар тиэрдэрбит хайан наада. Оннуттан бу дьоннорбут ааттарын ааттатар биһи тохолбу нэһилиэккэ арааны күрэхтэһиилэр иннэри ыытаһатыбыт көрсүһүүлэр оҥоруһатыбыт үрдээх холобур ыччакка туу биэрэ үчүгэйи патриотическай иитиини тэптиэ билиҥҥи олоххо холобур норуокка бэйэ дойдуга бэриниилээх буолууну эбдир оннук диэн биһиги өйдөбүллээхпит уонна баралар бары этэҥҥэ буолуоххайын, дьоллоох буолуоххайын, доруобай буолуоххайын, үйэбит уһаатын эбдиэ. Ыччаттарбыт элбэх ситиһиилээх буоллуннар, эбдиэ. Өбүгэлэрин куруук үөрэтэ сырыттыннар диэммит баҕа санаалаахпыт эбдиэ. Онно онно биһиги бу саастаах дьоннор урук бичик өттүнтэн хааллараммыт кинилэргэ өйдөбүнү оҥоро сатыахтаахпыт эбит нэһилиэк бүтүннүүтэ. Этиниэтилээх. Бу биһи билигин өйдөөн бу сааһыран бараммыт чэ өйдөөн үйэтитэ сатыыбыт. Дьиҥинэн манна бу биһи сыыһаларбытын учуоттаан эдэр көлүөнэ олох эрдэттэн бу маннык үлэнэн дьарыктаныан наада. Онно эрдэттэн дьарыктанан бу аҥардас сэриинэн эрэ да буолбакка бэйэлэрин көлүөнэлэрэ тугунан дьарыктаммытын туох үлэнэн бу олоҕу оҥорбуттарын эмиэ эрдэттэн дьарыктаныан наада. Манна суолта биэрэн бу биһи эдэр дьоммут холобур бу улахан сэрии кыттыылаахтарын кытта улаҕатах тэпсэн итини ыйыппатахпыт, маны ыйыппатахпыт диибит, аны билигин ыйытыаххын өйдөнөҥҥүн ыйытыаххын баҕарбытын иһин ыйытар киһин суох. Онно буоллаҕына этиэм этэ холобур бу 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 биһи бу бу перед бу биэрии ахтан санаан ааһыахха биэрии. Олох наһаа кэскиллээх, үйэтитэр аналлаах, бу эдэр да көлүөнэҕэ, кырдьаҕас да көлүөнэҕэ бу нэһилиэк олохтоохторугар наһаа наадалаах биэрии диибин. Онон дьэ бу биэриини ыытар бу биһи музейбит үлэһиттэригэр Лилия Афанасьевна да буоллун, Людмила Николаевна уонна бу кинилэр эдэр көмөлөһөөччүлэригэр кулууп үлэһитэ Акулина Прокопьевна биһи махталбытын тиэрдэбит. Бу биһи дьоммут бу манныктан барыта оттон үйэтитиллэн хаалан иһэллэр буоллаа дии. Бу биһи баҕарарын баҕарабыт, ол гынан ону үлэҕэ тиэрдэрбит эмиэ оттон киһи доруобуйатыттан иһин онно элбэх факторыттан тутулуктаах. Онно бу оҥоһуллубут уже оттон туохха история хаалар диэн онон оттон улахан махталбытын өссө төгүл биллэриэхпин баҕарабын. Махтал диэн. Махтал. Елизавета Петровна Чабаһана. Нэһилиэк олохтоохторугар, ыччаттарга, оҕолорго барыларыгар доруобай буоллуннар уонна сири ой ээлэ халлааны бары этэҥҥэ сылдьыҥ ситиилээх буолуҥ Дьэ, онон бүгүн биһи биэрибитигэр кыттыбыккытыгар бу Елизавета Петровна, Татьяна Петровна, Иван Патьевич махтал, доруобай буолун, дьиэ кэргэҥҥитигэр барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Уонна то бүгүн бу билбэтэхпитин биллибит, истибэтэхпитин иһиттибит, дьоммут-сэргэбит маны оттон көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, билиэхтэрэ. Онон этэбин Кыайыы 78 сылынан убаастабыллаах биир дойдулаахтарбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ, доруобай буолун, этэҥҥэ буолун, аныгыс көрсүөххэ диэри.